Благословенный наш Бог всегда и во веки во веки веков. Аминь. На Тебе, Царю Небесный, Утешителю, Духе истины, Който истина всякая, всичко избавляващ, Сокровище, Богатство, Подателю живота, дойди и застъпи нас и унищожи всяка сквернота, и спаси, Благий, нашите души. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети истины немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Царь и Бог. Благославяй, душо моя, Господа. Господи Боже мой, Ты си дивно велик, със слава и величие си облечен. Ты се обличаш със светлина като със дреха, простираш небесата като шатра. Ты градиш над водите твоите горни чертози, правиш облаците своя колесница, шествуваш върху ветрени криле. Ты правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци свои служители. Ты си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, води стоят на планините, от твоята заплаха те бягат. От гласа на твоя гръм бърже отминават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ты си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ты прати извори в долините, между планините кат води поят всички полски зверове. Дивите осели утоляват жаждата си, при тях обитават птици небесни, сред клоните издават глас. Ты поиш планините от своите височини, с плодовете на твоите дела се насища земята. Ты правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които той насади. По тях птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали убежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ты простираш тъмата и става нощ. През нея ходят всички горски зверове, лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата ти, Господи! Всичко си направил премъдро, земята е пълна с твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни. Там плават корабите, ама онзи левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от тебе чакат да им дадеш храната. О време даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки. Да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата ти, Господи, всичко си направил премъдро. Земята е полна с Твои произведения, Това велико и пространно море. Тамо има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната. О време даваш им, приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки. Да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник, Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Пресветая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Амин. Господи, към Тебе викам, чуй ме. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи, да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение Всяко естество человеческое ныне предпразднуя, радостно да играет, крестное бо древо хочет предположитися всем верным врачевство неизживаемое и недугов решительного, и страстей, и всякаго озлобления. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе, душа моя, в слово Твое упова душа моя на Господа. Приидите, видим верни странное чудо, како крестное древо оставляет опаление всякаго недуга и страстей зной угашает предпразднующих верою и того почитающих торжество. От стражи утренней до нощи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа. Живущии вкупе и умершии, предпразднуйте жизни бо древо, еже ада уморивше, Хранитель человеков, мертвых воскресение, градец всем независтную благодать, ныне подати человеком исцеления. Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Блаженне богомудрее Евдокиме, чистая твоя душа, правоверным смыслом сияющи, облистая добродетелей светлостию и озаряет верных исполнение, бесов тьму отгоняющи. Темже, яко причастника невечерния благодати, Тя, благочестна овци, почитаем, досточудне, хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири, хвалите Его, вси людие. Имеяй душу милостиву и чист помысл, и сердце бодрое, веру неблазненную и любовь воистину нелицемерную. От земли преставился еси к небесным, и с лики праведных водворяешися, темже чтим Тя священными песнми и благочестиво вси ублажаем. Блаженне Евдокиме. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во век. Божественными учении укрепляяся, страсти плотския от души отгнал еси, и Святыя Троицы селение чисто бил еси, Темже к божественному наслаждению челести, богособлюдающу ны ненарушимо Твое блаженно тело божественными судьбами, имиже сам бысть, прославляя и Тя, Яве Евдокиме. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, како не дивимся благоумию Твоему или не похвалим, преподобне Евдокиме, житие твое равно ангельное, помысла целомудрию кротости твоей и смирению и безмолвию и милостыни непрестанней, семи бо добродетельми украсился еси, блаженне. Темже жде тебе неизглаголанная радость и небесное царствие. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Днесь яко воистинну святовещанный глагол Давидов конец прият: се бо Яве пречистых ног Твоих покланяемся подножию, и на се крило Твое надеющеся все щедри вопием Ти, да знаменатся на нас свет лица Твоего, православных людей Твоих, рог вознеси честнаго креста Твоего воздвижением, Христе многомилостиве. Тиха светлина от светата слава на безсмъртния, светия и блажения Небесен Отец Исусе Христе, като стигнахме до заник слънце и видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сина и Светия Дух, Бога, Сине Божий, който даваш живот. Достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове, затова и светът те слави. Милост Твоя, милост Твоя, Господи, поженет мя вся дни живота моего. Господ пасет ми, ничто же ме лишит. На месте злачнета му всели мя. Милост Твоя, Господи, поженет мя вся дни живота моего. Милост Твоя, Господи, поженет мя вся дни живота моего. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете Ти не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази, Боже, с Твоята благодать. Господи, помилуй. Цялата вечер да бъде съвършена, свята, мирна, безгрешна, Господа да просим. Подай, Господи. Ангелы мира, верен наставник, пазителю на душите и телата им от Господа да просим. Подай, Господи. Прощение, освобождение от грехов и прегрешений от Господа да просим. Подай, Господи. Полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. Подай, Господи. Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние от Господа да просим. Подай, Господи. Болест, непосрамена и мирно кончине на нашия живот и добър образ раши Христос от Господа да просим. Подай, Господи. Като поменем заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена Пресветая Богородице, спаси нас. Нека спасени са и другите безвиновни Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. Защото си благ и човеколюбец Бог и на Тебе, Отца и Сина и Святия Духа, възставаме слава сега и винаги во веки веков. Аминь. И Духови Твоему. Да преклоним главите си пред Господа. Тебе, Господи. Тебе, Господи. Тебе, Господи. Да бъде благословена и препрославена, да възстанат Твоето Царство на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Аминь. Оружие непобедимое, Христе, крест Твой дал еси нам, и сим побеждаем прилог и чуждаго. К Тебе возведох очи мои, Живущему на небеси се, яко очи раб в руку господий своих, яко очи раб в руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ни всегда. Имуще крест Твой на помощ, сети вражия ода попираем. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихуся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения губоствующих и уничижения гордых. Имуще дерзновение ко спасу святых, молите непрестанно за ны грешныя, оставление прегрешений просяще и душам нашим велию милость. Слава. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ты ми покров державен еси, тричастный кресте Христов, освяти мя силою Твоею, яко да верою и любовию покланяюся и славлю Тя. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Яко безплотним собеседника и страстотерпцем един от вселника, С ушедшея верою мирно восхваляем Тя, мира мирови просяще и душам нашим велия милости. Избранне Бога, великомучениче, пречудне владыче Христом помянут, който имаш благодат пред бягващите сборища молитвата на Тебе, убеди недъзите избавяш и скърбящите утешаваш, и нас, когото се молим, милостивно закриляш и множество злини предпазваш, заради това Ти принасяме благодарствена и похвална песен. И понеже Ти оказваш милост на страдащите и за тези, които Те почитат, се грижиш, от всякакви земни болести ни избави, да въззовем към Тебе така: Раб еси, великомучениче, мирно бързи помощниче на всички, които Те обичат. Радуйся, великомучениче Мино. Без отстъпващо ангелското си служение, ти във войски чини си се подвизавал, Мино достохвалне, като с това предобраз си явил на пътното свое подвизаване против ползите на невидимия враг. За кратко време в пустинята си се отдалечил, да с Духа Светия като се укрепиш и с непорочност себе си като украсиш, в победоносна битка срещу поклонниците на бесовете да повдигнеш. Поради това мъжество и чистота и за нас проси, които Ти пеем така: Радуй се, преславен царствен Египет, радуй се, войне простор любовната битка непоколебими. Радуй се на небесния цар, мъдре и доблестне войне. Радуй се, безглушителю на царевите земни, възненавидял. Радуй се, пустинята възлюбен повече от градовете нечестивите. Радуй се, стъпките на предтечата в нея последвал. Радуй се, лъче пресвет неверните веселящ. Радуй се, на плодовито бончо чрез страданията очистено. Радуй се, на ангелите подражателю. Радуй се, на човеците застъпниче. Радуй се, блажен, от събранието на нечестивите отделил се. Радуй се, в сборището на развратители не седял. Радуй се, великомучениче Мино, бърз помощниче на всички, които Те обичат. Радуйся, великомучениче Мино. Виждайки желанието на зловерните, вреда като поклонение мерзко на бесовете, и увеселение несравнено устроил, богомъдрен Мина се разболя от Серафимова любов към Христа, понеже почитането на бесовете от народите не търпеше, искаше да ги научи на истинния Бог да пеят Алилуя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разбирайки, че сегашните страдания са нищо в сравнение на славата, която Христос желае да яви във верните, като военообразен на Царя Небесен Константиона, мястото на твоя подвиг се съдатекъл, Мино досточудне, и на високо място като си застанал, за да могат всички да те виждат, със силен глас си възвестил: Открих се на ония, които не ме търсят, явих се на ония, които не питаха за мен. Ние, като се удивляваме на такава божествена мъдрост, в смирение Ти пеем: Радуй се, несъвишния владика, войне, с небесна мъдрост преизпълнен. Радуй се, ревностне Христов служителю. Радуй се, от Светия Дух с мъдрост просветен. Радуй се, със същия Дух плътските желания в себе си умъртвил. Радуй се, тлинния свят напълно намразил. Радуй се, Христа Бога повече от всичко възлюбил. Радуй се, слънце в небосклон на мрак засияло. Радуй се, на мъчениците свещник неугасима. Радуй се, на благочестието проповедниче изрядно. Радуй се, край несъвести, който сиячите на благочестието плаши. Радуй се, с неправдата и безумието на непознаващите Христа изобличил. Радуй се, ангеле, който с ума си на небето пребъдвал. Радуй се, великомучениче Мино, бързи помощниче на всички, които Те обичат. Радуйся, великомучениче Мино. Със силата на Всевишния въоръжен, с търпение дивно ограден, за мъките си наредил, Мино досточудне, и злостите жили безпощадни, още вложил добрата си към Христа, войне Христов, непрестанно пеейки на Бога сладостно хваление: Алилуя! Аллилуйя, аллилуйя, Аллилуйя. Исполнен с благодатию от Святыя Духа укрепляем, дразновение на мъчителя си рекъл: Тези мъчения са за мен сладка утеха, понеже ми помагат воините на Небесния Цар, които за Тебе остават невидими, а Ти, минал като воин Христов, прапор срещу Божественото си се получил. Така и ние на Твоята помощ в духовната борба се надяваме, радостно Те възхваляме. Радвай се на истинския Бог, доброславен проповедниче, радвай се на езическото нечестие, богоревнив изобличителю, радвай се на въплътилия се заради нас Бог, изповедниче, радвай се на еллинското целомъдрие, съразителю, радвай се на разтерзаната ти плът, резата на мекостта съблякъл, радвай се със страданията, ризата на спасението облякъл се, радвай се със страданията Христос, Христос придобит, радвай се, чрез своите страдания Христос навеки намерил, радвай се с нас да си можеш, развалинна благодат притежаващ. Радвай се, досега непосрамващото Твое застъпничество за нас явяващ. Радвай се, благоуханна конка със Светия Дух благоухаеща. Радвай се, от божествения огън искро чудодейна. Радвай се, великомъчениче вино, бързи помощниче на всички, които Те обичат. Радуй се, великомъчениче Мино. Безумството на мъчителя си изобличил, предимни Мино, който те питаше: „Усещаш ли този огън?“ А ти, подобно на тримата отроци в древния Вавилон, които посред летния огън с огън нетлеен хулите и зловерието изпепеляваха, възпявал си с жаждещо Бога хваление. Алилуя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чувайки твоя отговор прекрасен, очудваше се мъчителят и като недоумяваше, отново те питаше: „Отде у тебе, прости войник, такова красноречие?“ Ти чрез вярата в Христа истинската премъдрост придобил, с евангелски слова си му разкрил Божията сила. Така и нас, немощните, научи да Ти пеем винаги прекрасната похвала. Радвай се, доброгласна гласо на Божия Дух. Радвай се, сладкогласен, славен на Света Троица. Радвай се, като слънчев лъч, просветителю на унижените. Радвай се, на скърбящите горещ утешителю. Радвай се, дързновеното си изповедание на владиката проводил. Радвай се, без да се отклониш от тесния път, небесното царство достигнал. Радвай се, преизобилна лозе, с виното на радостта нас веселящ. Радвай се, прекрасна градина, с благоуханието си към небето нашите умове привличаща. Радвай се, щедър изцелителю на болните. Радвай се, заблудилите се хора по пътя на истината обръщащ. Радвай се, похвала на страстотерпците. Радвай се, на изповедниците Христово украшение. Радвай се, великомъчениче Мино, помощниче на всички, които Те обичат. Радуй се, великомъчениче Мино. Свестта към Бога шестваща се показвал, великомъчениче Христов, както от древността във Витлеем тя беше проповедница на мъдреците, така и досега ти проповядваш Христа, на всички чудеса начинателя, извършителя, който ти дарова нов чудотворец и застъпник на всички, които заради теб му пеем. Алилуя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видя мъчителят, че с думи не може да те надвие, и като искаше да те уплаши, каза: „Или бъди наш, та да избегнеш мъченията, или бъди Христов и ще те умъртвим.“ Ти обаче с радостен глас, Мино прехвален, му отвърна: „Христов бях и съм, и ще бъда.“ А ние, макар и да сме недостойни, усърдно ти пеем така: Радвай се, меч, който чрез страданията мрежите на нечестивците разсече. Радвай се ти, който разкъса паежината на страха от врага. Радвай се ти, който с прикования заради нас на дървото, чрез гвоздиите на мъчителя се разпна. Радвай се, чрез огъня на мъчителя разпален, Христа съпогребал се. Радвай се, макар и горени, твоите мощни чудеса източват за верните. Радвай се, защото помощ от тях на всички подаваш. Радвай се, безвъзмезден лекарю на нашите недъзи. Радвай се за очите ни бързи, целителю. Радуйся, великомучениче Мино. Богоръчив проповедник и след смъртта си откриващ богомъдрие Мино, понеже като завърши пътя, венеца на словата, какъвто е и на небето, и на земята живеещите безгрешните си не оставяш, но всякога за тях се застъпваш и за нас се молиш, луите на Бога с благодарност поради теб пеем. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Възсиял си в православната църква като отроду-проповедник, Мино, озарявайки верните с многочисленните си чудеса, а неверните истинската вяра показвайки. Идолите и светица Божии и сега не изтърпяват светлината на твоите чудеса и застъпничество. Ние, от теб избавени от множество изкушения, беди и болести, радостно ти пеем. Радвай се на света светлината на вярата с чудеса откриващ. Радвай се светлостта на небесните блага с тях проповядващ. Радвай се, преобилен източник на очистваните водея. Радвай се, пребогатий кладенец на изцеления. Радвай се, река, потушаваща нашите изкушения. Радвай се, източниче, с премъдрост нас напояващ. Радвай се, избавителю наш от беди. Радвай се, търпение на бедите нас научаващ. Радвай се, страшилище за бесовете. Радвай се, радост за ангелите. Радвай се, възлюбен от людите. Радвай се ти, чрез когото Света Троица се прослави. Радвай се, великомъчениче Мино, бързий помощниче на всички, които те обичат. Радуй се, великомучениче Мино. Просвети ни благоугодна ревност, нетърпими някои люди откриха град Александрия, мястото, където твоите мощи почиваха, и там твоя чест, Мино достохвални, прекрасен храм съградиха, за да бият в него всички благоверни на Бога, който те прослави. Алилуя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Много и страшно чудо ти извърши, пречудни Мино, когато тръгналия с желание да се поклони на мощите ти благочестив търговец исаврийски си възкресил, убийца му чрез поучение към покаяние сътворил, така и нас на твоята икона, които благоговейно се покланяме, от смърт греховна избави и към покаяние приведи, де в Царството Христово да се сподобим да ти пеем така: Радвай се на благочестивите, помощниче, радвай се на злочестивите, изобличителю, радвай се, не оставящ никого почитащите с вяра, радвай се на богоугодните кровни, бързий изпълнителю, радвай се на православната вяра, пазителю, радвай се на еретическото безумие, посрамителю, радвай се на ограбващите, поучителю, радвай се на ограбените, добър утешителю, радвай се, тих и чудотворче, радвай се на каещите се, ходатайче, радвай се, утешителю на тези, които плачат за изгубените си вещи, радвай се, възвръщателю на изгубеното, радвай се, великомъчениче Мино, бързий помощниче на всички, които те обичат. Радуй се, великомучениче Мино. Странна побега си дал на пътя, като си му казал да се приближи до жена някоя няма, която очаква твоята помощ чудесна и за ногата да я улови. Той, като се усъмни отначало, не искаше да те послуша, но три пъти ти като му повели, той го изпълни. Така и твоя лечител ти се яви, да всички от теб благодеяния получили, да при нас заедно с тях хваление на Бога. Алилуя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. На всички към тебе прибягващи, твоята помощ просящи, щедро помагаш, благий, здравие и веселие на почитащите подаваш, молбите на изповядващите теб като чудотворец и великоугодник Божий към Бога възнасящ ги предразполагаш с ликование да ти пеем така: Радвай се, лекарю на болящите, радвай се, укрепителю на немощните, радвай се, защитниче на онеправданите, радвай се, вразумителю на потисниците, радвай се, пазителю на съпружеското целомъдрие, радвай се, охранителю на непорочното детство, радвай се, бързий закрилниче на беззащитните жени от скверно насилие, радвай се, покровителю на девойките, които честен брак търсят, радвай се, пътниче на пътуващите, Радуйся, великомучениче Мино. Всякия болесть и труд исцели, мире дази, ликующий помянувши Христов пречудный, наивече на тежките ожни болести целитель еси, явяващ, затварь нашите души, минуючи посети сердцата им от всеки греховен мрак участи, да чисти очи Твоита, иконата да гледаем, с веселие на Бога да пеем. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Витиевати Тебе, главна мудреце, садимуши пред множеството чудеса, застъпничества, исцеления и помощ, коиту Ти на рода християнски подаваш, как тогава ще успеем ние с уста недостойни по достойнству да Те възхвалим, достохвални Мино? Не отхвърляй обаче нашите похвали, бързо ни даруй Своето застъпничество, като Ти пеем така: Радуй се, милостиви молитвениче, за нас пред Бога. Радуй се, ходатайче за прощение на множеството наши грехове. Радуй се, сияйна звезда на нашата църква. Радуй се, пазителю на домовете на боговерните люди. Радуй се, покровителю на светите църкви. Радуй се, утвърждение на благочестивите. Радуй се, на погиващите в неверие към вярата обръщане. Радуй се, от нашествието на неверниците нашето отечество предпазващ. Радуй се, от внезапна смърт нас избавящ. Радуй се, на боговерните войни спомощниче. Радуй се, прогонителю на войската на неверниците. Радуй се, великомъчениче Мино, бързи помощниче на всички, които те обичат. Радуй се, великомучениче Мино. Спаси от беди и напасти всички, които те обичат, многострадални Мино. Чуй нашите вопли, виж сълзите на тези, които към тебе прибягват. Побързай да избавиш нас, които в скърбите си и на тебе горещото си упование възлагаме. Ти непрестанно Бога гледаш, дръзновено за нас се молиш, на Света Троица като пееш: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Стенай за всички, които с вяра на тебе се молят, пречудни Мино. Всички вражески нападения от нас отблъскваш, от козните на дявола нас ограждаш, духовната битка в нас разрушаваш, в ангьосничествата, уроките и врачуванията на тъмните сили, зли люди поразяваш. Затова с веселие ти пеем похвална песен така: Радуй се, щите, който стрелите на бесовската злоба съкрушаваш. Радуй се, като броня нашите сърца пазещ. Радуй се, шлеме, който всички магии разтурва. Радуй се, огън, който бесовските козни изгаря. Радуй се, тръните на нашите сърца смекчаващ. Радуй се, покаяните ни сълзи на нашия Бог принасящ. Радуй се, срещу невидимия враг да се борим нас научаващ. Радуй се, от врагове видими града и цялото ни отечество предпазващ. Радуй се, че от тебе с търпение се обогатяваме. Радуй се, че и на смирение се научаваме. Радуй се, че по твоите молитви живи оставаме. Радуй се, че по твоите молитви след смъртта си освобождение от вечните мъки очакваме. Радуй се, великомъчениче Мино, помощниче на всички, които те обичат. Радуй се, великомучениче Мино. Нищожно е всяко пение, което се опита да обеме огромното множество твои чудеса, застъпниче нас непрестанно почитан. Затова и в църкви, в царски палати, в къщи бедняшки, и по пътища, и в морета, и в благоденствие, и в беди людите твоето свято застъпничество просят, и името ти се прославя, и на Бога поради тебе благодарност се възнася. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Светло подобие на Христа си се показал, чисти добродетели сияеш, Мино боголазарни. Молим ти се от все сърце, не ни оставяй към греховното ни помрачение, но бързо даруй и нам светлината на благолазарния чист живот чрез молниеносните твои молитви, та да ти принасяме такава чиста похвала. Радуй се, ангеле, земни чистота сияещ. Радуй се, човече небесен със святост блестящ. Радуй се, на Божия Агънц изповедниче. Радуй се, на Царството Божие наследниче. Радуй се, адаманте на вярата. Радуй се, в благочестието. Радуйся, непобедимый Христов Избранниче, радуйся на Царство Христово, верный Спасителю, радуйся на Бога Отца, всеудайно Поработию, радуйся, от Сына Божия по благодати усыновен, радуйся, от Святия Духа всецело осветен, радуйся, великомучениче, винопарце, помощниче на всички, които те обичат. Радуйся, великомучениче Мино. Като бе желатно от Бога да приемем благодат, разрешаваща ни от всички грехове, в деня на твоята светла памет, Мино преславный, като пчели на цвят в твой храм се събрахме, за да събираме нектара на премъдростта и благочестието, щедроти, които изливан в сърцата на верните и весели всички, които заради теб на Бога пеят: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Възпяваме светлото твое при благочестие, непрестанно за нас твое застъпничество. Похваляваме те всички, неотстъпно помощниче, през целия наш живот и горещи молитвениче за душите на съгрешаващите, но веднага към тебе прибягващи и с прошка бързо сподобяващи се милосърдието твое, прославяйки така: Радуй се, селена на твоите молитви, нашите язви лекуващ. Радуй се, стомяна на твоите ходатайства, Бога към нас умилостивяващ. Радуй се, покаяни сълзи милостиво подаващ ни. Радуй се, стяг от веригите греховни нас освобождаващ. Радуй се на мъченическия лик украшение. Радуй се на небесното войнство похвала. Радуй се, до съвършенството на добродетелите достигнал. Радуй се, богатството на благодатта чрез тях придобил. Радуй се, втори Илия по ревност към Бога. Радуй се, втори Георгий по доблест и чудеса. Радуй се на православната наша вяра, крепки защитниче. Радуй се на благочестието и на боголюбието, верни наставниче. Радуй се, великомъчениче Мино, бързи помощниче на всички, които те обичат. Радуйся, великомучениче Мино. О всепълни поборниче на благочестието, великомъчениче Мино, приеми тази малка похвала с вяра и любов от нас, недостойните, принасяна, и ни даруй от греховното житие спасение, да възлюбим добродетелите и да ги придобием, със Светия Дух да се сподобим и в Него да се утвърдим, да от вечните мъки да се избавим и да можем в бъдещия век на Бога да пеем непрестанно: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Главите и колената си пред светия великомъченик Мина да преклоним. Великомучениче Мино, моли Бога за нас. О пречудни бързи помощниче, страстотерпче Христов и чудотворче, велики сред мъчениците Мино, ти виждаш, със сълзи към тебе пристъпваме, горещи наши ходатели пред Бога, с вяра и любов твоята икона целуваме и Бога, който един от светиите си чрез теб умоляваме: погледни, досточудный, на нашите въздишки, изпълни всичките богоугодни просьби на нас, които с любов те почитаме. Болестите ни изцели, недъзите ни излекувай, изгубените ни вещи, ако за нас е полезно, ни върни за утешение и умножаване на вярата ни. Твоя образ като тебе самия сега гледаме и подвига на твоето страдалчество си спомняме и вярваме, че сега за нас, многогрешните, на Бога се молиш и в църквата с нас пребиваваш и чуваш всички умилни наши към тебе прошения. Затова без съмнение вярваме и с надежда от елея от твоята икона се помазваме и по вярата ни благодат обилно от Бога получаваме. Заради това ти благодарим с веселие и така ти възхваляме: Радуй се, великомъчениче Мино, бързи помощниче на всички, които те обичат. Радуйся, великомучениче Мино. Помилуй ни, Боже, по великата си милост, молиме ти се, чуй ни и помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Защтото Твое Царството и силата и славата, на Отца и Сына и Святия Духа, сега и винаги и во веки веков. Аминь. От земли воззвави, витяг небесным селением соблюдает и посмертно невредимо тело твое, святый Евдокиме, ты бо в целомудрии и чистом жительстве блаженне жительствовал еси, не осквернив плоти темже со дерзновением, моли Христа Бога спастися нам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы благочестивому православному народу на сопротивныя даруя и Твоей сохраняя крестом Твоим жительством. Премудрость. Благослови. Сый благословен Христос Бог наш, всегда, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Утвърди, Боже благочестивый, христолюбив български народ в светата православна вяра, православните християни и този свети храм во век века. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшию Херувим и славнейши без сравнение Серафим, без истления Бога Слова рождшую сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой, Препорочной, Святыя Божией Матери, сего честного вышестоящего Христа, святых славных всехвальных апостолов, святых славных и победных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых равноапостольных черногорских просветителей Кирилла и Мефодия, святаго благовернаго царя Бориса, иже святых отцов наших Вафонумия, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного отца нашего Иоанна, пустынного жителя Рильского чудотворца, иже святых отцов наших, преподобныя мати Петки и Параскевы, святых праведных богоотец Иоакима и Анны, святый праведный Евдоким Каппадокийский и святая мученица Иулитта, и святый Иосиф Ариматейский, иже память совершаем, всех святых помянет, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас.